있으면 집이 많다만. 나 이제 투라 기어 바이트 같은 게 좀 늦게 줄인다는 건 좋고. 저 이제 그렇게 이제 된 드라이버스는 좀 그럴 수 있어. 오빠. 아, 여기 있으면 심하더마. 지하다바. 있으면 지하다. 꼬르바. 나 집게시팅이도 볼마이다바. 오순다 길리잣간다 하바라스탐. 별미가 시가르다. 옥등바. 고다이션 꼬르바시. 오간 이시팅이도 볼마이다. енді бәріне де қауіп бар. Бәріне де. Балаларымды бірдеңе болса қорғай алмай. Неліктен Құдайдың қаһарына ұшырадым екен? Кімге не жасып едім? Өз балаларың сенен зиян тартқанда қандай болғаныңды көрермін, Эсма Султан дегендей. Бұл күтпеген жағдай ғой. Күтпеген жағдай, ұқтың ба? Құдай үшін тілеуіңді білсін, қойшы енді. Өзіңді іште жей берме, шапа. Қойшы енді, болды. Кешірім берші мені. Жоқ, Құдайдың несіне не? Міне көресің деген сияқты. Өз балаларың сенен зиян тапқанда қандай болғаныңды көрермін, Эсма Султан дегендей. Кешірім берші. Кешірім берші. Әбден хәлден тайып, жандарыңды азапқа салғаным үшін кешірім бер. Әттең, естеліктерімнен осы күнді өшір алсам ғой. Әттең, өшір алсам ғой. Жоқ, апа, сен Султансың. Сен Эсма Султансың. Менің бұл жалғанды көрген ең мықты адамымсың, апа. Ұқтың ба? Ұқтың ба, апа? Ұқтың... Ашық сөз ұқпайды екесің, апа. Ұқтың ба, апа? Жылама. Болды. Жаным менің.